Buenas noches, les damos la más cordial bienvenida a este retorno de más velocidad a Claro Sports Colombia, canales 503 y 1503. Habíamos hecho un receso por los Juegos Olímpicos de Invierno, que tuvieron una excelente presentación por parte de Claro Sports Colombia y de todo el material que venía de Claro Sports en la Ciudad de México. Información amplia Oye, y a completa. los colombianos, bien, ¿no? Sí, pues para no tener nosotros Eso le iba a el decir, para no clima, tener nieve sino en el Nevado del Ruiz, bien. se defendieron bien. Hoy contamos, aparte de la presencia del señor Otero, con el profe Gogi, a quien le damos la bienvenida. Ahora hacemos su saludo protocolario, pero hay mucha información. Mire que a pesar de que la actividad es poca, que hasta ahora se está comenzando, pues tenemos información bastante y seguimos con nuestra campaña que tenemos de la mano de la Agencia Nacional de Seguridad Vial, ¿no? De Sí, las carreras señor. no va quedando sino el afán y el recordar que a usted en la casa lo espera alguien. Eduardo, buenas noches. Buenas noches, Rubiel. Sí, efectivamente, usted sabe que yo soy absolutamente partidario de que la gente llegue a su destino. Entonces, me parece que esa campaña de la Agencia Nacional de Seguridad Vial va con toda. Sí hay que darle un saludo al profesor Gogi que vino a enarbolar una bandera en defensa de Miller también, apoyando un poquito a Luna, pero eso lo hablamos después. Eh, No, espero que... y a Sí, enarbolar, sí, Eduardo, también el tema de la velocidad, ¿no? Él como profesor sabe que la velocidad no es para todos los sitios ni para todas las horas, ¿no? ni sin Ahora, técnica. ahora sí dele la bienvenida porque pues que usted no le ha dado la Sí, bienvenida Gogi, oficial. bienvenido aquí a esta pantalla de Claro Sports, canales 1503 y 503 y obviamente las redes sociales que están pasando aquí abajito todo el programa. Muchas gracias, Eduardito y Rubiel. Pues contentos de arrancar este año y sobre todo en la pantalla de Claro Sport. Qué delicia. Y aquí estamos para comentar y compartir el motociclismo en máxima velocidad. Bueno, vamos entonces, señor Otero, con la imagen del día. Está bonita la imagen del día, mire esa belleza, imagen del día. Mm, ese es el número 11. El número 14, doctor. 14, sí, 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 sí. Número 14, ustedes ven adentro un casquito como blanco con rojo, esa es la señorita Tatiana Calderón, pero no Ah, le puedo contar nada más porque es que usted mismo me dijo hasta ahí. Entonces hasta yo, ahí. si algo sé hacer en la vida, es caso. No, sí, pues es que me equivoqué un poco por el número, pero pues no me acordaba que los test se habían hecho en este carro, ¿no? Sí, señor. Los test se habían hecho en este carro. Eh, Esperemos pues a que todas las cosas de esta presentación, de esta imagen que usted nos acaba de presentar, pues sea lo mejor para una piloto colombiana, pero ya que todo el mundo la está mirando un poquito más allá, está trascendiendo un poco más de lo meramente hecha por Colombia, es decir, nacida en nuestro país. Oiga, Ahora Rubiel, sí, venga, lo interrumpo, no me va a matar, no me va a matar por lo que le voy a decir y Gogi tampoco, pero usted vio la presentación que le está haciendo indicar a Tatiana Calderón. Por dicho, ella es, es en lo que era en mi época Cindy Crawford, o sea, una modelo y es toda la la, vaina. la vedette, es la vedette. Pero Sí, es bueno, una vaina loca. señor Otero, Tatiana Calderón inicia temporada este fin de semana en San Petersburgo, ¿no? En la IndyCar Series. Es el campeonato norteamericano más importante de monoplazas que tiene el país norteamericano y lo hace con el AJ Foy Racing. Hasta ahora no he descubierto el agua tibia. Y se convertirá en la primera mujer en competir con regularidad en este torneo después del año 2013, que lo hizo la última persona. Siga usted con la información, señor Otero. Pues sí, a ver, le cuento. Resulta que esta vez no va a sufrir de lo que sufrió en la Superfórmula japonesa porque no está sola en el equipo, va a conducir el tercer carro del equipo. Sí, señor. Obviamente va a estar solamente en los circuitos callejeros y mixtos. La van a acompañar Dalton Kellett, que ya estaba en el equipo, y el señor Kyle Kirkwood, que es el campeón de la Indy Lights. Pero Sí. hay una noticia importante aquí y es, parece que nadie le va a coger el carro cuando están en los óvalos. Es decir, ese carro simplemente no va a salir en los Pues óvalos sí. hasta lo que se sabía hasta hoy. Usted, su bicicleta y su triciclo es suyo y nadie lo puede coger, ¿no? Exacto, y si me llevo el balón no hay juego.
No hay juego. IndyCar no ha tenido una mujer de forma regular, como ya lo decíamos en el comienzo, desde el año 2013, con la suiza Simona Silvestro, ¿no? De Silvestro. Uh-huh. Entonces, en ese equipo, bueno, aunque ella hizo una disputa el año pasado, tal vez. Pasado o antepasado de las 500 millas. De las 500 millas de Indianápolis, con un equipo que estaba conformado en su mayoría por mujeres. Sí, señor. Ahora, todo hay que decirlo, Tatiana Calderón es la primera mujer del equipo AJ Foyt Racing. Y ese equipo no es aparecido de ayer, ya se ganó 4 veces la Indy 500. Lleva 87 años, no el señor AJ Foyt, sino el equipo. Sí, señor. Y fue uno de los pocos que no rechazó a la primera mujer, Janet Guthrie, cuando hace 50 años dijo que quería disputar las 500 millas de Indianápolis, pero pues no clasificó. Es decir, cuando llevaba 53 o 56 años ya corriéndose, ¿no? 56 años. Sí, señor. Esto está... Bueno, la IndyCar es sin lugar a dudas el plato en el cual los colombianos se van a sentar por lo menos 1 o 2 veces por mes a ver una competencia del automovilismo norteamericano que es muy entretenida. Lo importante, Gogi, es que cualquier cosa que usted necesite saber se conecta aquí a Más Velocidad y se la contaba. Sí, señor. No, y cómo lo disfruta uno. Sí, señor. Ahora déjeme seguir con otra dama de manera un poco más rápida, porque ella pues únicamente habla cuando gana, ¿no? Sí, señor. Pero resulta que ahora no ganó, sino que nos va a contar qué es lo que va a hacer en los próximos días. Hablamos de doña Alicia Goguen. Lo que sigue para mí en competencias es clasificatorias para Loretta Lynn, que es el campeonato más importante a nivel amateur aquí en Estados Unidos a nivel mundial. Viene también el primer nacional del año aquí en Estados Unidos, que se llama Daytona, y de ahí siguen otros 2 nacionales en Texas, que les estaré contando cuando llegue el tiempo, que más o menos es en marzo. Entonces, pues, y también está un warm-up, que es como un calentamiento para las clasificatorias de Loretta, que la va a hacer Matt Walker, que se llama King's Cup, que es una copa, se llama la Copa de los Reyes, que son 22 categorías que se corren 15 minutos cada categoría. Entonces es como un calentamiento para las clasificatorias que vienen para los nacionales. Bueno, tiene su actividad, señor Gogui, ¿no? Motocrossista, muy famosa, muy reconocida. Bonita, con plata. ¿Cómo es que decía Poncho Rentería? Bueno, pero antes de que don Poncho, o más bien el profe Gogui nos recuerde a don Poncho, vamos a un corte de comerciales y ya volvemos. Regresamos a Más Velocidad, pero usted, señor Otero, tiene más invitados. Sí, resulta que los pilotos colombianos están de moda. Como siempre en Más Velocidad, pero además este fin de semana en particular están de moda, porque en los Estados Unidos también hablamos con el señor Estefano Mesa, que ya es un viejo conocido nuestro aquí en Más Velocidad, que además se reportó no con una, sino con 2 victorias este fin de semana en Costa Rica, y ya les cuento más. Bueno, acá nos encontramos en Costa Rica, hoy corrimos la primera fecha del campeonato de acá, nos fue bastante bien, fue una fecha nueva para nosotros, para todo Costa Rica también lo fue una fecha nocturna que nos fue bastante bien y fue una experiencia muy buena para nosotros, quedamos de primeros en las 2 categorías, 600 y 1000, entonces quedamos muy contentos con los resultados. Muchas gracias a Fede Motos y al Ministerio del Deporte. Bueno, Fede Motos y Ministerio del Deporte. Profe, vamos de ahora en adelante lo posible, ¿no? Poner en contexto a la gente de qué campeonato o en qué están los motociclistas, los automovilistas, los kartistas, ¿sí? De nuestro país. Motoamérica es la organización que hace las carreras del AMA, de la Asociación de Motociclismo Americano, que así se llama el campeonato y que agrupa muchas categorías. ¿Estoy en lo cierto, profe? Sí, Doc, realmente es el campeonato más competitivo de este lado del mundo y es el campeonato aspiracional para poder llegar a un mundial. Ese campeonato es bien importante y es donde están grandes pilotos del motociclismo mundial. Y como es más cercano a Colombia, los costos son asequibles para grandes talentos que salen de Colombia. Bueno, por allá pisó el señor Santiago Villa,
por allá pisó el señor Cárdenas, ¿no? Sí, señor. También, ahora está Estefano Mesa. Ha llegado otro piloto que es Rigo Salazar a Motoamérica, lo está haciendo desde el año pasado. Y ahí vamos, lentos pero seguros, ¿no? Lentos pero seguros. Y otro piloto, Tomás Casas, acuérdate que él corre el Tomás, campeonato canadiense, sí, claro. Hizo un preámbulo allá antes de terminar el año 2019 y bueno, ha estado mirando mucho ese campeonato. Sí, y también allá está Andrés Barreneche por el lado del motocross, ¿no? Y Alicia Gogel, obviamente, ¿no? Qué bueno. Y hay otros. Venga, para hacer un símil como lo que veníamos hablando, o sea, esto es como el IndyCar del motociclismo. Sí, claro, es la categoría tope, ¿no? Gogel. Sí, y acuérdense que allá se corren las 200 millas de Daytona, que es ahorita en marzo lo que la piloto dijo. Allá los pilotos se han podido luchar bastante tú a tú cuando corren allá las 200 millas. Yo estuve en ese escenario, es espectacular. Además, acuérdense que ahí se presenta también el motocross, donde corren los pilotos más importantes y representativos del motocross internacional. Y también el ATV, ¿no? El ATV motocross. Mucho, hay demasiado deporte a motor en los Estados Unidos. Son los reyes de esto, ¿no? Los reyes. Así es. Y acuérdense que va un equipo fuerte para el Mundial en Moto2, ¿no? Sí. Con Cameron Bouvier, con los pilotos que allá, Sinkel y todos ellos corrieron allá el año pasado. Bueno. Vamos a seguir hablando de la base del automovilismo, que es el kartismo, pero obviamente actividad que ocurrió en los Estados Unidos, en San Petersburgo, con la segunda válida del Florida Winter Tour de la categoría Road Cup, que la denominan así, el campeonato Road Cup norteamericano. Allí estaba don Alejandro Umaña en la categoría Mini. Aquí está lo que nos cuenta, lo que pasó el fin de semana con él. Hola, pues bueno, ya terminamos el segundo round del Florida Winter Tour en San Petersburgo. Tuvimos varios problemas mecánicos y pues por eso tuvimos que trabajar mucho pues para encontrar el carro. Pude tener la quinta posición en la prefinal, pues logrando un muy buen lugar para la largada. El carro se me fue yendo un poco para atrás en la final, pero pues bueno, quedamos séptimos, seguimos peleando el campeonato estando en la segunda posición y vamos a ir con toda para el tercer round. Muchas gracias a Ganadería La Luna. Su patrocinador, ¿no? Sí, no hay nada más que decir, quedó más que claro. Pero bueno, claro. Yo le quiero contar algo. Resulta que además del señor Alejandro Umaña, otro representante en la Florida Winter Rock Cup, porque tiene un nombre lindo, la verdad, es Juan Esteban Unigarro, que estuvo en la categoría Shifter Master y también tocó preguntarle cómo le fue. Hola a todos, ya de regreso después de la segunda válida del Winter Tour 2022 en Florida. Esta vez fue en San Petersburgo. Un balance al final un poco agridulce, con cosas muy buenas, pero con mala suerte en la final. Empezamos con algunos problemas en los hits de preparación, en donde nos penalizaron y solo pudimos en 2 hits dar 2 vueltas, lo cual nos quitó tiempo y preparación para afrontar la competencia como tal. Entonces en ese momento logramos el 11º lugar en la clasificación entre 20 pilotos y en los hits posteriores, saliendo en todos los hits de 11, logramos remontar hacia mejores posiciones. Los 2 primeros quedé séptimo y en el segundo sexto. Y con respecto a la puntuación de los demás, pude colocarme quinto para la prefinal. En la prefinal tuve una excelente largada y mantuve muy bien el ritmo, lo que me permitió lograr el 4º lugar. Y ese era mi sitio de partida para la final. En la final, en la vuelta 10, iba cuarto, seguía cuarto, ya cogiendo un poco de ritmo en la competencia. Al principio estuvo muy difícil por la temperatura de las llantas y el grip no me estaban ayudando. Cuando ya logramos encontrar el ritmo, el piloto de atrás me estrelló y nos salimos los 2 de la pista y ya no pudimos volver a remontar ninguna posición. Entonces pues un poco agridulce. Teníamos un excelente kart, estaba conduciendo muy bien, pero desafortunadamente el tercer componente, que es la suerte, no nos acompañó en la final
y pues ahí se desvanecieron todas las posibilidades de podio. Sin embargo, pues contento de seguir en este deporte, representando a Colombia, a mi región Nariño, invitándolos a que nos sigan y sigan disfrutando de este pasión y deporte del karting a través de las redes sociales y de Claro Sports. Y además invitarlos, para los que están interesados en empezar un aprendizaje en el kartismo, hay una nueva línea de aprendizaje de bajo costo que se llama Tillotson Series, incluso hay mundial de esa categoría. Entonces, para que estén pendientes, invitarlos a ser parte de este deporte. Un abrazo para todos. Bueno, completo el informe, ¿no? Con cuña y todo incluida, pero es valedera. Vamos a cumplir con el siguiente corte de mensajes comerciales. Nos vamos atrasando un poquito, pero ya regresamos a más velocidad. Muy rara vez me ven a mí de frente aquí porque siempre ando revisando mi pantalla que está aquí al lado derecho o las notas del fondo, pero mire, otro kartista llega al automovilismo internacional, en este caso a la Fórmula 4 francesa. Un joven que hace 2 años era increíble pensar en que ya estuviera viviendo en Francia y listo a debutar en una de las categorías bases del automovilismo mundial. Hablamos de Jerónimo Berrío, que la semana pasada hizo su primer test oficial en la Fórmula 4 francesa. Bueno, aquí estamos en Le Mans porque todo el campeonato de la F4 francesa voy a estar viviendo en Francia. Hace una semana tuvimos los primeros test oficiales de la temporada, súper felices, conociendo la pista de Nogaro, que va a ser nuestra primera fecha para el calendario. Entonces súper emocionados, aprendiendo más del carro, de la pista, porque es mi primera vez corriendo un single seater y un fórmula. Entonces súper emocionados, aprendiendo más del carro. Este 2022 usamos un chasis Migale con un motor Renault 1.6 turbo cargado. Es un motor que depende de la longitud de la pista, puede llegar a 230 km por hora. Y pues muy emocionados de todo el campeonato. Van a ser 7 fechas, 7 diferentes pistas y 21 carreras. Entonces espero que me sigan por todo el campeonato y síganme en las redes, ahí voy a estar posteando todo. Y gracias. Bueno, empuja, ¿no? Empuja el carrito y es bastante rápido. La Fórmula 4 francesa comenzó a ser oficial con reglamento FIA a partir del año 2018. Ha tenido varios nombres, arrancó por allá en el 2007 más o menos, y ha ido cambiando de nombre, ¿no? Ha ido cambiando de nombre. Inclusive pues ha tenido ahí el nombre de la empresa estándar de los automóviles en Francia. Y llegó a la fórmula, a la FIA, a estandarizarse dentro de la FIA como las categorías base, ¿no? Eso es lo más importante por ahora. Señor Otero. Pues yo lo voy a traer ya para Colombia. No, me digas. Sí, no, pero eso está bueno porque además esta entrevista siempre la tenemos cada año. Al iniciar el año, el señor Ricardo Soler Mantilla nos da un balance de actividades 2021, del balance del 2021 con un montón de estadísticas. Usted sabe que es el hombre de las estadísticas. Sí, mandó un manual completo. Sí, un manual completo, y ahora nos va a contar qué va a pasar en el TC 2000 Colombia en 2022. Pero yo no lo voy a interrumpir porque es que son muchos números. Pongan cuidado, Gogi, pendiente. Muchas gracias por este tiempo para hablar del TC 2000 Colombia. Estamos listos para arrancar una temporada que esperamos sea absolutamente sensacional. Hemos presentado ya nuestro libro de gestión de 2021, se lo hemos entregado a todos los pilotos con todas las estadísticas, el alcance de nuestro trabajo periodístico, nuestro trabajo promocional y asimismo los resultados deportivos del año pasado que nos permitieron, después de la pandemia, bueno, entre comillas, después de la pandemia, empezar otra vez a tener indicadores en alza. Y eso nos lleva de mucha motivación para trabajar muy fuerte por nuestro deporte como regularmente lo hemos hecho. Arrancamos nuestra temporada número 19 consecutiva el próximo 27 de marzo. Vamos las 5 categorías de la estructura a la pista, arrancando por clase C, campeonato regularidad para novatos, ya pasando a velocidad clase B, clase A, TC Junior y TC 2000.
En TC2000 destacamos algo muy importante, que es que incluimos el BOP, el Balance of Performance, para empezar a jugar técnicamente con los vehículos que están rezagados en la clasificación general y en las carreras, y darle unos argumentos técnicos para que se acerquen a la punta. Y de igual manera en el TC Junior autorizamos por vez primera cajas relacionadas, pero el tiempo ranking de TC Junior se mantiene por lo menos la primera mitad de año, para que los que no tienen suficiente tiempo para montar una caja relacionada no vayan a tener ningún problema, y el tiempo ranking que se cumplió sin ningún problema de 1:24.00 el año pasado y el antepasado, pues realmente se pueda mantener así no tengas tú una caja relacionada. Son los dos grandes cambios que tenemos en la parte técnica, y por demás pues seguimos con las llantas Toyo semi-slicks en la categoría superior, radiales en todas las demás categorías. Vamos a 7 fechas, jornadas dobles y triples que tendremos a lo largo del año. Este año ya volveremos a correr categorías sueltas, TC2000 aparte, TC Junior aparte. Tendremos carreras por el circuito corto, el circuito largo, unas de duración, otras tipo sprint. Tendremos Peak Challenge, una variedad muy grande, en virtud de que pues no contamos con más escenarios, pues toda nuestra actividad se va a centrar en el autódromo de Tocancipá. Esperamos, como ha sido tradicional en los últimos años, más de 100 vehículos sumadas todas nuestras categorías, y pues esperamos de igual manera que este año tengamos una participación más grande. Bueno, mucha cifra, demasiado. Aquí lo tenemos prácticamente un mes, ¿no? Ahí todavía, para el arranque del TC2000. Pero sin embargo, hablamos con los que hoy son campeones, ¿no? Hoy son campeones y eso, pues, los tentan desde el año pasado. Pero Ricardo, una cosa que no nos contó Ricardo, y es cuántas vueltas al mundo le ha dado el TC2000 que el año pasado. El año pasado no lo contó, pero esta vez no. Pero sí le tengo a uno que ha ganado 3 años de manera consecutiva el TC2000. Hugo Francisco Fajardo, escucha. Hola, buenas tardes a todos. Un saludo muy especial para el programa Más Velocidad. Mi nombre es Hugo Francisco Fajardo, campeón del TC2000 en el año 2021 con Pipe Ceballos. Este año pensamos renovar el título, estamos trabajando muy fuerte ya desde el taller, haciendo modificaciones al vehículo, haciéndole un upgrade a la suspensión para un desarrollo nuevo que se trae con nuestro ingeniero de cabecera Gustavo. Hemos venido trabajando en un desarrollo de un motor más poderoso con nuestro ingeniero también Sergio Palacios. Nuestro objetivo este año es buscar la mayor cantidad de carreras ganadas. Pues el año pasado no pudimos ganar ni una y sin embargo fuimos campeones, y ya esperamos verlos en el autódromo. Los esperamos a todos para que nos apoyen, para que nos vean y para que sigan el Volvo 85 del FL Autosports. Muchas gracias. Bueno, señor, él mencionó a su compañero Andrés Felipe Ceballos, entonces no le voy a dar mucho tiempo y más bien que Andrés Felipe Ceballos nos cuente. Hola a todos, les habla Pipe Ceballos, piloto oficial del equipo de FL Autosports. Venimos de ser campeones el año 2021 y para este 2022 nos hemos venido preparando básicamente desde que comenzó el año en el auto, mirando nuevos desarrollos tanto en el chasis como en el motor para defender de la mejor manera el título en este año 2022. Dios quiera que las cosas nos salgan súper bien. Básicamente vamos con el mismo equipo, encabezado por Pacho Fajardo y con los ingenieros Sergio Palacios y Gustavo Donadío. Entonces esperamos que las cosas nos salgan bien este año y pues nos vemos en la pista. Después de estar un instante, regresamos a Más Velocidad. Comenzamos desde la semana pasada, más bien desde la antepasada, con la invitación que le hicimos al ingeniero Luis Felipe Lota, que es el director de la Agencia Nacional de Seguridad Vial. Una campaña que queremos que se extienda por mucho tiempo, hablando de la seguridad vial. Y comenzamos por el lado del motociclismo, ¿no? Un niño motociclista hace 8 días. Yo soy motociclista, sí. Veamos este mensaje y después vamos a comentar. Mi amor, me tengo que ir ya. Ay, amor, ¿y no alcanzas a comer? No. Chao, papi. Sí, mi amor, voy a autenticar los papeles y en la noche nos vemos.
Chao, chao. En la vía, abraza la vida, bájale a la velocidad. Sin palabras, Gogi. Casi, porque lamentablemente esa visión cero no se cumple en muchos lados y obviamente aquí en Bogotá tenemos mucha accidentalidad que tenemos que cambiar, pero tenemos que seguir esas campañas, Rubielito, eso nos va a ayudar. Pero fíjese lo que muestra ese comercial, que es crítico. Las decisiones mías no solo me afectan a mí, sino pueden afectar a alguien más. Y en el caso del comercial, la persona que nada tenía que ver con la decisión fue la más perjudicada porque la señora perdió la vida. Sí, pero el motociclista tiene que entender que el que más sufre en un accidente de estos es el propio motociclista. Sí, Sobre todo su, porque o aquí, su copiloto. sí, porque aquí ellos andan a velocidades no permitidas y con el mínimo de seguridad, es Gogi. Sí, muy limitado todo y ahí realmente estamos expuestos los que vamos caminando, los que vamos en cicla y los moteros pues tienen que tener en cuenta que pasarse de la velocidad está entrando en una estadística muy negativa. Así que debemos cambiar esa actitud y desde acá más velocidad. Siempre este espacio es muy importante, Rubiel, que ustedes nunca dejen pasar. Y yo me disfracé de vaca, así que yo creo que todos podemos hacer Es algo verdad, por cambiar. todavía anda saliendo por ahí en televisión nacional usted disfrazado de vaca. No corre en las pistas, en las autopistas, sino en las pistas, ¿no? Esa era un mensaje de hace algunos años. Numeral solo en pista fue el que posicionamos. Y numeral solo en pistas, sí. Y usted que promocionó mucho el tema de los piques de cuarto de milla legales, pues esa era una de sus máximas, ¿no? Sí, En la autopista nada, en las pistas lo que quiera, ¿no? Todo lo que quiera. Todo es que ya no que hay problema si usted se sale, eso está diseñado para eso. Para eso, sí. Pero bueno, entremos, digamos, en una hora semi-chimbingüenchona, ¿no? No va a ser del todo. Sí, porque la semana pasada, señor Sánchez, y usted que me imagino que vio el programa, hablamos de las presentaciones de Fórmula 1 por el lado de Aston Martin, Alfa Tauri, McLaren, Haas, Red Bull, Williams, que casi ninguno nos mostró el carro de verdad, hicieron unas maquetas preciosas. El único que medio mostró el carro que sí era fue Aston Martin, pero bueno. Pero ya no es el mismo. Tomas rápidas. Tomas rápidas. No, pues eran maquetas, se lo aseguro. Y esta semana presentó Mercedes, Ferrari y Alpine, y queda pendiente Alfa Romeo, que ahora sacó un carro camuflado, pero lo sacó a correr, pero que no, y que va a ser pintado distinto, y que hasta el 27 lo muestra, pero no sabemos si va a salir camuflado o no, y que quítele el número que pensó, y ahí le da el Alfa Romeo este año. Que porque los chinos son los que mandan en ese equipo ahora. Ahora mandan los platica china, de puro billete chino. Entonces, empecemos con el tema de Ferrari. Entonces, aquí les voy a mostrar el Ferrari de este año. Ustedes me dicen, bonito, rojito él, lo pusieron mate, le pusieron los alerones negros, cosa que no se veía hace mucho tiempo. Volvió el negro a Ferrari, sí. Volvió el negro a Ferrari. Yo no sé si eso sea bueno o malo, ¿no? Acuérdense que cuando tuvo los alerones negros no ganaron nada. Hay que preguntarle a mi tía Anita si eso es bueno o es malo. Uno no sabe si es bueno. Uno no sabe si es Ferrari pero, F1 75. Vea los alerones, ¿no? Vea los alerones de las llantas, ¿no? Ah, bueno, sí. Le han puesto como un pseudo guardabarro ahí. Sí. Los end plates están como muy pegados a esa. Sí me parece. No sé si soy solo yo el que lo notó. Sí. Pero bueno, tiene su pinta y todo el mundo dijo que estaba emocionado, que ojalá no fuera solo la pinta, ¿no? Pero estaba emocionado con el Ferrari. Pues ya lo sacó Carlos Sainz a rodar, pues obviamente dijo que era una maravilla, no iba a decir que era malo. Sí. F175, venga, le muestro otra foto distinta para que usted me diga qué opina. Mire esta maravilla de foto. Le quitaron el verdecito ese que tanto le habían criticado, ¿se acuerda que parecía una Jeep? Sí. Ese ya se lo quitaron, ya no les gustó tanto. Estamos desmenuzando muy técnicamente este carro. Oiga, no estamos hablando aquí me siento ya en ingeniería. Hay una cosa que sí hay que tener en cuenta. Fíjese en la nariz, es el más puntudo de los que hemos visto. No tiene hasta ahora sí. Pero mire que es la vista la que hace ver como si los end plates estuvieran metidos dentro de la llanta. Esta vista ya hace ver más lo que usted ha dicho, ¿no? Más largo
el alerón delantero, ¿no? Ya es otra pinta. Depende del ángulo. Y muy redondito, yo no sé si usted sabía, Gogi, pero la idea de estos nuevos carros, si usted ve todos los alerones delanteros van a ser un poquito más sencillos, porque la idea es que dependan más de otras cosas que no sean el alerón delantero, porque como el aire del de adelante sale muy sucio, muy turbulento, pues si usted se acercaba mucho, lo que perdía era agarre, entonces no lo alcanzaba nunca. Pues lo que quieren cambiar es eso, que ya el alerón delantero pues cumpla la función básica y que el resto del carro haga la tarea aerodinámica para que se le puedan acercar y puedan sobrepasarlo, porque a ver si algún día una fila india a 300 kilómetros por hora. A ver si algún día pueden quitar el DRS, ¿no? A ver si algún día pueden quitar el DRS. Claro, ahí ya les mostré eso. Ahora, necesariamente tengo que mostrarles una nota que Rubiel juiciosamente hizo para nuestro canal colega Red Más Noticias y que hizo un resumen muy chévere, sobre todo del llanto de Lewis Hamilton, y ya después hablamos del carro, pero primero veamos pues la nota. Con la presentación del nuevo bólido de la escudería Mercedes, el W13, que tiene pinta de revancha, y hay motivos, solo defenderán este año el título por equipos. Los de Brackley no tienen en sus manos actualmente el de pilotos, que ostentaron entre 2014 y 2020. Para comenzar hay que decir que el diseño del monoplaza regresa nuevamente con su tradicional color gris que reemplazó al negro para hacer nuevamente las flechas plateadas. Y aunque los más técnicos verán muchas similitudes con el dummy de la FIA, hay también detalles propios en este W13, como las tomas de aire o el suelo ondulado, que no le hace el más estilizado de los ya presentados. Por el lado de la nómina, la novedad es el inglés George Russell, quien viene de Williams y que llega a dar una mano a su nuevo compañero, el 7 veces campeón del mundo Lewis Hamilton, quien después de 2 meses de silencio entregó entre otras estas declaraciones. He considerado retirarme tantas veces, estoy bromeando, honestamente no lo he hecho, por supuesto. Creo que al final de una temporada piensas, y la pregunta es si estás dispuesto a dedicar el tiempo al esfuerzo que se necesita para ser un campeón mundial. Creo que mucha gente subestima lo que se necesita para ser un campeón mundial. Mira, ahí le puse el Mercedes nuevo, está bonito, pero sí vio que no se ha subido Lewis Hamilton, pero ya le oye ruido en el carro. Sí, ya. No, que es que todo el mundo, semejante historia, que se iba a retirar, que está sumido en la depresión, no pasa nada. Que había ido al Tíbet a meditarlo, le dijeron medítelo, y él dijo, sí, ya hizo la meditación pura. Antes de que venga el último equipo en hacer presencia, en mostrar, yo diría que el menos parecido al dummy original, ¿no? Al que les entregó los señores de la FIA. Y tiene sus vainas raras el que viene. Tiene como dirían en la costa, sus requeñeques. En un instante regresamos a más velocidad. Y vuelve el color rosa a la Fórmula 1, señor Otero. Sí, señor, este va a ser el Alpine de moda, el A522. Pero, ojo, ahorita les voy a mostrar otra foto donde se ve rosado, pero rosado es rosado. Como dicen los italianos, tutti. Tutti rosado. Pero bueno, aquí hay que empezar a hilar más fino. Estos yo creo que presentaron el carro que sí es de verdad, porque se dice que es el único que no alcanza los 3.600 milímetros de distancia entre ejes, es decir, lo hicieron cortico que para poderlo manejar, y que si necesitan alargarlo para algunas pistas lo alargan, y si necesitan achicarlo pues lo achican. Es una vaina interesante, no sabemos en qué están pensando, pero está chévere. Bueno. Está contento Alonso con su carro, ¿no? Dice que por lo menos de figura está bien, ¿no? De figura está bien. Ahora, Gogi, ¿usted cuál usaría? Usted, Gogi, ¿este azulito o este rosadito? No, yo el azulito, gracias. Azulito está bien para mí. Bueno, este rosadito que usted ve ahí, van a usarlo en el Gran Premio de Bahrein y en el de Arabia Saudita. Por el patrocinador, porque ¿no? Eso lo pidió el patrocinador. Y donde manda capitán, no manda Alonso. El capitán, donde manda el capitán, no manda el marinero. Pero la verdad es que ese rosado dio buena suerte en el equipo que lo usó, ¿no? No, pero lo que pasa es que ellos tenían acuérdense que ellos tenían un Mercedes rosado, que era otra vaina. Sí, otra cosa. Ese sí que era un bólido, ¿no?
Sí, eso sí era otra cosa. Eso sí era Pero otra cosa, aunque no falta el que diga que fue una suerte Checo, ¿no? Sí, pero el señor Alonso no va a usar el rosadito, ¿no? No, él no. Está más perfilado solamente para su para compañero. Ocon. Sí, es más para Ocon. Que ya lo usó, ¿no? Ocon ya lo usó, ¿no? Sí, él no tiene problema con eso, su virilidad la tiene bien puesta, aunque quién sabe, ¿no? De aquí al Gran Premio de Bahrein vamos a ver si los dólares dicen, Alonso, te vistes de rosado y punto final. Gogui se ríe, pero es verdad, hombre, es verdad. Sí, la camiseta polo es rosada. Sí. Conozco gente muy elegante que usa camisas rosadas, pero divinamente. Bueno, vamos antes de que el señor Gogui entre en plena acción. El abrebocas tiene que ser con un motero, ¿no? El presidente de la Federación Colombiana de Motociclismo Deportivo, quien nos pone en contexto lo que ha pasado en el arranque y lo que viene en el motociclismo nacional. El pasado fin de semana se cumplió la primera fecha del Campeonato Colombiano de Motocross en el municipio de Apartado, en el departamento de Antioquia. Fue el inicio de la temporada, un inicio muy positivo, 150 competidores, 10 ligas participantes, con lo que dio apertura oficial a la temporada 2022 del motociclismo deportivo en nuestro país. Importante participación del departamento de Antioquia, de Bogotá, del departamento del Valle, de Putumayo, que llevaron un grupo importante de competidores para este inicio de la temporada. Y para este fin de semana que viene, pues tenemos programado en el departamento del Cauca, allá cerca de Cajibío, en el circuito Corona Club Stream Park, el inicio del Campeonato Colombiano de Motovelocidad 2022. Esperamos un número aproximado de 200 competidores para esta primera fecha del año. Entonces, muy positivo, muy contentos con lo que viene pasando con el motociclismo deportivo. Creo que vamos a tener una muy buena temporada para todo este 2022. Bueno, ahí ya después de habernos enterado de eso, señor Gogui, le cedemos la palabra. Estrenos, presentaciones, test, todo lo que tenga que ver con el varios del MotoGP. Bueno, no, pues el campeonato arrancó con toda, es un campeonato de mucha expectativa, los lanzamientos de los equipos fueron súper digitales, súper en los sitios indicados, allá estaba Italia con la Ópera, en Coliseo Romano, mejor dicho, no ahorraron recursos en hacer un lanzamiento a todo timbal, porque este campeonato realmente nos va a traer una competencia muy justa. Tienen muchos pilotos nuevos, jóvenes, que obviamente los equipos como KTM impulsó mucho, tener pilotos jóvenes, Ducati también es el otro gran invitado. Arrancaron el test número 1 en 5 días de prácticas, trayendo a la nueva pista de Mandalika en Malasia, y esa pista es una pista nueva para todos. Sin groserías, ¿cómo es que llama la pista? No, ahí se entendió mal, pero es Mandalika. En Indonesia, sí, señor. En Indonesia, una pista compleja en el tema del clima, pero todos opinaron que es una pista muy buena, con curvas bien. Marc Márquez dio el secreto, sector 2 va a ser el secreto de la pista, lentas y rápidas, así que va a haber una pista bien interesante. Allá salieron todos a correr, pues, y obviamente las marcas que estaban en el tema era Honda, que marcó su primer puesto con Paul Espargaró, y es importante porque Paul nunca había girado tan rápido como antes. También los de Honda dijeron, oiga, clave que esta moto no nos caemos. Doctor Otero. ¿Eso qué quiere decir? Que la moto nueva de Honda que usted dijo que no cambiaba hace mucho tiempo, ya no es tan hecha para Márquez, sino para que cualquiera la pueda manejar. Sí, por eso Paul Espargaró está contento, quedó primero, es decir, el mensaje es muy claro ante los rivales, y Paul Espargaró es un gran piloto que gracias a Dios se le da, y Marc Márquez pues es el patrón de patrones, como diríamos, y el hombre está contento, no se exigió porque él está en otro plan, de ver la moto como pone la pauta, pero Honda ya demostró que viene a recuperar lo que era de ellos. Y obviamente el siguiente fue Fabio Quartararo, equipo de Yamaha, campeón actual del 2021, pero obviamente se exigió demasiado y no tiene la moto que él pensaba tener con todos estos meses de pretemporada, así que está bien preocupado y su contrato termina este año. Entonces dijo como que mi contrato está abierto. Sí, y además que no le...
No, pero el comentario de él frente al rendimiento de la moto fue bastante ácido, ¿no? Bastante ácido. Sí, lo habló a nivel comunicación, así que quedó clarísimo para los de Iwata que tienen que ya mismo alistar el contrato y mejorarle la moto porque pues él tampoco se la quiere jugar si se va a caer. Entonces digamos que ese segundo puesto fue arriesgando mucho. El otro equipo es Aprilia, que es Alex Espargaró, que siempre ha quedado por delante de Maverick en estos tests oficiales, y lo que se logró realmente es que Aprilia hizo un paso importante, ya no es la cola del león, sino ya está compitiendo adelante, entonces creo que es importante. Los que sí quedaron debiendo un poco fue Ducati, es decir, dijeron que no estaban buscando estar de primeros, pero es decir, un equipo que tiene 8 motos ya en la parrilla, que se ponga a echar para atrás un tris, es perder ventaja, yo creo. Así que en esta edición 74 del MotoGP quedó muy claro que mientras los primeros pilotos de los primeros días eran los menos llamativos, los últimos 2 días fueron bien representativos. Ojo que Ducati va con 8 motos, ¿no? Es decir, es la mejor moto del año pasado, pero este año parece que las cosas van a cambiar. Y todos terminaron los primeros 19, imagínense, en el mismo segundo. Entonces es un tema complejo. ¿Qué pasó con el equipo del señor Rossi, Valentino? Bueno, bien, digamos que están ahí haciendo pretemporada chévere, ahí haciendo muchas cositas, pero realmente están atrás y más bien los de Suzuki fueron los que también dieron otro paso con su nuevo motor, así que están contentos. Alex Rins marcó la pauta, Mir en cambio le dio un problema del estómago y estuvo pues afuera de las pruebas, y más bien los nuevos pilotos que están del equipo Tex 3 de KTM y del otro equipo de Yamaha, que es el equipo de RNF, que es el nuevo equipo, por lo que ya no es Petronas, con Binder y con Andrea Dovizioso, pues tienen mucha expectativa con Yamaha, que también pone 4 motos. Eso es en cuanto al test, ¿no? Sí, ahora una muy mala noticia para Suzuki es el hecho de que el señor David de Brivio se queda. No vuelve. Y ellos ya no está, pero yo ya no está en el equipo, ¿no? Que esa se la tengo en las rápidas, sí, y le digo que además casi lo ponen como a Michael Masi. Discúlpeme. Vamos a un corte de comerciales y ya regresamos a terminar con la MotoGP y las noticias rápidas. Regresamos a más velocidad y antes de las noticias rápidas, no de los chismes, noticias rápidas, Don Gogi nos complementa la información de la MotoGP. Bueno, el segundo test fue en Sepang, en la pista de Malasia. Ahí Enea Bastianini con su equipo nuevo New Cine Racing, pues se metió en primer lugar, rompiendo récord de la pista, también con Alex Espargaró de Aprilia. Entonces imaginarán ustedes que Aprilia está metiendo pues el batacazo. Ya después Jorge Martín se mete con el Pramac, un día muy bueno y medio, pero después llegó la lluvia y salieron obviamente equipos a practicar con las llantas de lluvia. Eso no lo hace normalmente todo el mundo, pero aquí lo hacen los de MotoGP. Estamos en un nivel alto, así que también Maverick Viñales se metió quinto, Bañaya de sexto, Quartararo séptimo y Márquez obviamente octavo. Ojo con esto, Stefan Bradl se quedó sin practicar porque dejó la maleta en el avión. Entonces ahí estamos, tremendo tema. Por el otro lado, Ducati probó el dispositivo del control de altitud de la suspensión trasera que había hecho también con la delantera. Entonces digamos que estamos muy bien, el motor Suzuki, como les dije, bien. Mika Kallio, piloto finlandés de KTM, también probó, también Pedrosa, pero sin cronómetro, así que están haciendo cambios. Y Raúl Fernández, pues... ¿En qué momento el cronómetro de Pedrosa estaba en la maleta del hombre que la dejó en el avión? Él nunca le toman tiempos porque él va a probar la frenada, la vaina, pero bien, ahí la sorpresa fue Aprilia, segundo Honda, Suzuki, tercero Yamaha, no está claro con la moto y KTM ahí está tratando de cambiar. Así que yo propongo, ¿quién va a ganar el campeonato, señores? Yo digo que Ducati, 8 son más que 4. Sí, ahora hay que ponerle ojo a Enea Bastianini, que desde las válidas finales del campeonato anterior le viene rindiendo. Sí, señor. O sea, párele bola al señor Gogi a Enea Bastianini. Claro que sí. Ahí vamos. Bueno, vamos a las noticias rápidas, joven Otero, pero bien rápidas. Sí. Nos toca muy rápidas esta vez porque se nos está acabando el tiempo, pero hay muchas. Les voy a empezar con las de Fórmula 1 que tienen que ver con algo que había dicho Gogi, y es no todas las personas practican en lluvia. Entonces Pirelli dijo, como vamos a probar en Barcelona y hay probabilidades de que el último día por la tarde haya lluvias,
pues la idea es que prueben llantas de lluvia, pero si no llueve, le mojo la pista, eso no hay problema, yo se la mojo y usted anda en lluvia. Sí, pero el problema no es solo eso, Eduardo, el problema es que si usted utiliza gomas de lluvia, le van quitando un juego de las gomas de seco. Entonces los equipos tienen que empezar a mirar porque son 3 días de práctica, ¿no? Son 3 días Si de ellos práctica. van a tener 41 juegos de neumáticos diferentes, 35 secos, 3 intermedios y 3 de lluvia. Esa es la tarea. Esa es la tarea. Se supone que de todo eso solo pueden usar 30 en los 3 días. Entonces, si ellos deciden salir a girar en mojado, pues va restando de los 30 que tienen que usar. Entonces, lo más probable es que algunos ni siquiera vayan a girar en lluvia, sino simplemente se dediquen a gastarlos de seco y a pulir el carro que además no conocen. Es que esa es la situación más importante. Ahí lo que necesitan son kilómetros. Además, en unos test ahí en Barcelona, que van a estar prácticamente sumidos en la privacidad. Únicamente los acreditados de prensa podrán entregar alguna información al final de cada jornada. Bueno, Luis Hamilton ha pedido que por favor a él se le tiene que entregar, o que se tiene que entregar más bien, el resultado de la investigación que hace la FIA de lo que ocurrió en Navidad. Por si acaso. Pero que además se lo publiquen al mundo entero y sus alrededores, dijo el hombre. Sí, señor. Sí, al mundo mundial, como diría él. Ahora sí, dígame usted cómo quedó Alpine o Alpine, como usted lo quiera nombrar. Bueno, se supone que el señor David Brivio el año pasado era el director de Alpine y que aquí lo puse y que no aparece. Pues resulta que además de que no se devolvió a Suzuki, como usted bien lo dijo, le pusieron más gente encima. El señor Otmar Szafnauer, que era el señor que estaba en Aston Martin, pues se fue a Aston Martin y ahora es el jefe de equipo de Alpine F1, lo cual baja un escalón a David Brivio. Pero le pusieron a un señor que se llama Bruno Famin como nuevo director ejecutivo del Alpine Racing, lo que lo baja otro punto al señor David Brivio, que quedó al final como el director de proyectos de expansión de carreras, es decir, el que saca las fotocopias como el señor Michael Masi. Sí, señor, pero ahí está el señor Pat Freike. Acuérdese que es un nombre muy, muy connotado en la Fórmula 1, ¿no? Pero él es el técnico y a él no lo tocan. Bueno, tras el despido de Michael Masi, la FIA tomó la peor decisión, a mi ver, el VAR. Pero es que uno no puede manejar mientras tomar mientras maneja. El VAR para la Fórmula 1, bueno, tecnología, eso dicen, pero la verdad, si el resultado es igual al del fútbol, qué pereza. Pero sí dijo el señor Vince Sulayem que se va a cortar el temita de la comunicación de los equipos con el director de carrera y que ya el tema de la lloradita de Toto Wolff y la vaina, no más. Sí, los pucheros de Toto Wolff ya no más. ¿no? Sí, ya no más. Ya no pasa nada con eso. El Gran Premio de los Estados Unidos, es decir, el que se corre el Gran Premio de las Américas, tendrá 5 años más de presencia en la Fórmula 1, ¿no? Así que los Estados Unidos tendrá 2 grandes premios, que es el de Miami y el del Circuito de las Américas. Se nota que los señores están haciendo su trabajo. Saben lo que es. Bueno, el señor Michael Andretti dijo hace mucho tiempo, y lo revisamos aquí en Más Velocidad, que quería estar en la Fórmula 1, y Colton Herta dijo, yo quiero estar en Fórmula 1, pues se la va a cumplir. El equipo Andretti Racing presentó formalmente su solicitud para entrar a la Fórmula 1 con su propio equipo en 2024, además con la escalera, Fórmula 3 y Fórmula 2 también. Entonces, la FIA y los otros 10 equipos tienen que decir que sí, y pues prácticamente eso es un hecho, y a trabajar en el diseño del carro. Bueno, vamos con la MotoGP, señor Gogui, rápidamente, ¿qué ha pasado? Claro que sí, pues tras una reunión celebrada el pasado 4 de febrero, MotoGP modifica el sistema de puntuación en carrera tras alzar la bandera roja. Hasta el momento, si una carrera tenía bandera roja, el resultado concluyente venía estipulado por la vuelta en la que todos los pilotos habían cruzado por última vez la línea de meta. Eso quiere decir que un momentico, yo lo entiendo. Esto va a ser igual que lo de la Fórmula 1 que dijimos hace 8 días. Sí, réstale el número que pensó y entonces súmele 10 y tal. Entonces, antes lo que pasaba era que si iba a sacar una bandera roja, todos quedaban como estaban en la vuelta anterior. Ahora no. ¿Cómo quedó ahora? Sí, ahora quedó que a partir del 6 de marzo de la carrera de inicio del campeonato, aquellos pilotos que crucen la línea de meta en la misma vuelta del líder antes de la bandera roja se clasificarán en ese mismo orden. Ok, eso ya una clasificación parcial. ¿Vale? Sí, señor. Bueno, hay mucho miedo, mucho susto por los contagios de COVID en la MotoGP. Jack Miller
ha estado también ahí. Hay que decirle a Luna que Miller está contagiado del COVID, ¿no? Y el señor Marc Márquez. Sí, señor. Marc Márquez. ¿Y qué pasa con Pecco Banaya? No, pues renovó contrato, porque él es la ficha clave para el campeonato de este año. Yo sí le apuesto a Pecco. Yo sí estoy convencido de que ese contratico debía firmarse, porque es el piloto que realmente va a llevar la bandera italiana, aunque el año pasado quedó debiendo un poco, pero está firme. El otro también es el propio Jack Miller, Jorge Martín y Johan Zarco. Enea Bastianini, como ustedes dijeron, la bestia, pues que es el nombre que él tiene, pues tienen también contrato. Así que no nos olvidemos de Luca Marini, que también, pese a que no tiene compromisos con Ducati, corre con la Desmos Edici en el sueño del GP22, que es Rossi con Ducati. Ganar. Sí, y el sueño suyo, señor Otero, son las redes sociales de este programa. Sí, señor. Le quedé viendo una noticia de David Schumacher, el hijo de Ralph, y que el señor Nasser Al-Attiyah se pegó en su primera carrera en el Extreme E, pero... Con otro señor, Carlitos Sainz, otro señor papá. conocido, Carlos Sí. Sainz, papá. Pero bueno, debajo de nuestros nombres están nuestras redes sociales. No se olviden, Julián Leal, CRF Pineda 1004, Luna Gil con doble N y doble L al final. Llámelos besitos sin leer, que cerré los ojos para eso. Y aquí abajo han pasado las redes sociales del programa @másvelocidad.co, tanto en Facebook como en Instagram, en YouTube, Más Velocidad, y las de nuestra casa, Claro Sports 2, canales 1503 o 503, que son @Claro Sports Co. Señor Beltrán. Sí, señor. Y después de esta trote final, les agradecemos que nos hayan acompañado. Gogi, muchas gracias por estar con nosotros. Cada vez que haya Gran Premio de MotoGP lo tendremos acá sentado en Más Velocidad para que nos instruya acerca de lo que ocurre en el motociclismo mundial. A ustedes muchas gracias por estar con nosotros esta noche en nuestro regreso a Claro Sports 2 y en nuestras redes sociales. Hasta el próximo miércoles.